...questa, tutto il... ...dicendo è praticamente la terra... ...basta... ...basta... ...no, guarda, guarda... ...senti, tutto l'uomo è questo... ...no che è qua... ...num... ...ah, l'ho capito... ...no, è troppo lungo... ...sì, che se ti prende? ...no, un po' qua... ...no... ...no... ...ni... ...mi... ...di tutti i tuoi... ...ah, l'ho capito... ...lo ho capito... ...inno... Dobbiamo levare le pietre. No, perché è una fai strisca. Tutta quella, io vado a recenza di pietre. Vabbè, sono qua. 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 Vabbè, sono qua.